Assam Mala atovar kaselam ponbom aputhak rat aning kangsamse. Hongkram pen Hamren lapen Khanduli an mesen iksip mate krongphli atovar kaselamji aphan Assam Mala scheme pen non amat longle rok ponbom tanglo. Bonta rat akesung kedo alamthe mathathe pinsi tovar ajam kethe kehut ma kehut pon along rat aning kangsamse chepaklang pon rinti. Bangso tovar pikroi put lake monit kedo ahem pen chenglok biri bithung kangcholim atumsi kedo ke-ong. Bonta bangso tovar lake ajam kethe dung keselamji ajoksi penang an ahormu lapen hemrit kenahok doponpo. Rat aphan compensation avepo ke nelitum kopusonsi lapu an aningkan pen karchi ahormu kenahok et anam kechelongpo puta havar arat kaningri pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pedopon rinti. Halapu compensation kelongji aphan longle apatta kaselam amen pen sai keklem pipon abangphu atum tangka 500, 300, 200 lapen documents heihui tame kehang pon do pusi rat atum nangpachinidun rinti. Jongsi compensation ave pulote kopi apotsi documents lapen tangka kehang nangji aron do. Compensation ave pulote documents lapen tangka nangchipithu et non puta havar arat atum pen kehang pedoponthu. Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan compensation ipivek nangji puta longle kekondun arat atum pen kachiningri pedopon rinti. Hamren pen Rostam Ingti nangkepali abirta Malong News. Balam abang, nelitum aphan nangpulo la, patta abang chibonai nangpo masi patta bonai aphan ke nelitum poisa ta chipidun longlo. Poisa ko-ansi pidun? Poisa kecheng aphan abang ke 300 pi 200 ason. 200. Muka ulai bhut abang 1500 pi nangji lason si. Malo nanghang ke la. Ladak patta kam klem nangpo atum na he. Amen, amen. Amen abang ke neli chinine. Amen chinine. Amonit pen ma chini. La rong pen klem ra pen nangpu abang nangpu mas. Pidun la he. Para patta nangle lang, kan ke atu abang ke la. Tapi ke kona ma jeng lok ma chini ko. Nangli longle along kopi do? Longle along ke neli check do sabse. Antar katai ke along. Chiri anbak do nangli longle ke nahok? Neli angton pen ipidun long ke chiri kethom ke dak do, chiri hini ke dak do. Chiri pho do. Je do. Labang ke ave ningje je la. Ningje je di. Labang kopi boti kopi lake. O labang ke longle damji thangdetlo pote pi asonte. Mesen di pulo. Itum asong han Tuliram Ronghang aphan la tum pulo. Lata tap tap ke do putu si karun kare asonte neli tum tap tap aning kangsam dei. Longle si damji pen aku mati. Oke. Longdun ne. Ave pu ma nangkipu? Ave pu, pin-e pusi nangkipu. Tovar le nangji pulote poisa pin-elo pusi nangkipu. Amat ke bang aphrang ya form pini neta bang poisa longji pusi nangklempiklo he. Amat ke non abang a documents hai ta nelitum juma dun thailo. Lahai nang Oh, lahai ta, anta non abang lahai ta nangvoi thuthe. An longji ta nangthan-ik-e, longle ta nangthan-ik-e pu aning samiri lom pare longle abang ke bang nanghudetlo, la-an chot natlo neli chinidam abang ke. Nanglitum la longle kehut along kopipi ahormu si kelok so? Oh, nelitum ke puhin ke do-ik-olo, kove aklim ta do-ikpik lang kapari, anpar ke kove arong ta non atheng iklo ta dolo lapen arongso ta do-o, anaros ta do-o, luthe ta do-ik-o, nanglitum an ta thekphrong la main road ke badu ta dam, badu ta hela. Ma nanglitum an ta. Chiri ko-an lukson dun do? Chiri isi hisap e do-ikji bo la penang an ajak dinglo ke laso ali kedam he. Ke non la-an ma le kangton ik-kokji kalidet lang apo hut alang pote hedi. Hala kove arong ta lukson dun-o la. Na kok pu bang achok-ikpo he sita ingtonte lang mati, hala bang kehut tang a-level si vangpo ke mati. La-an ke dak an ke nanghut ri non pule bang e karjuji kalilo mati. Amat penang an e lukson dun-iklo. Tena. Nangpipedet ta chok. Pupe te ke ante bang nangpikedetlo ke ante, nangpipedet ta chok pule pupedet puthaidetlo ke ante. Bang hala longji pute bang a form a documents a patta hai photo lahai bang kepon atum si longpo pusi nangthan-ikpo mati. Anke longle si bang isam-ikrilo ke ante. Poisa ta 600 nangji pu meyong, 600 lo meyong thon da. Thon-ik nangpo lake documents kejoi kalilo ke ante lake. Dorkar ahormulo, badu ta documents ke dorkarlo mati. Documents jongsi ave pulote pirthe along ke monit kejoi ke badu ta chiniklo ke ante. Oh, ma lahai ke chelong-et nangpo. Methang a photo, methang a patta lahai ke nangpo. Chelong. Poisa ke? Poisa ke nangpi nangpo poisa ta. Ko-ansi pidun? pakhei ni hoi pidun phangchohem pen dak nelitum ama ko-an ne hala risomar abang si kethon dam ama neli ba poisa phai bai chiting ni detlo. So. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.